Nyob zoo nej tsoom phooj ywg, no kuj yog ib tug nyuj loj siab zoo nraug tshaj plaws, zoo nkauj tw zoo npaum no na, rau tes rau taw zoo npaum li no thiab yom. Nyuj loj na, pab phej no tsis tau theej tab sis pab phej no ces kheev theej yav tas yeej yog nyuj 1 mev 80 nce na, txij 83 nqis los li yam tus no. Kub ces ib dos ib noos na, kub zoo tiag tiag. Puv kawg li lawm na, thiab tsis tau muaj tus xob, tsis muaj cov loj xob raws li lawv hais. Leej twg pom no hu no kuv tau na, mam li coj nej tuaj yuav, zoo nkauj tas zog na. Kub ces zoo tiag tiag, plaub ces ntxhib npaum li no na. Yim nyob ze saum khib cub, pob lub yim pob ntseg, plaub tshuam ntawm lub tswb pem toj na. Lub yim ntawm no nyob rau nram duav ntawm no na, tab sis tsis ncaj tus peeb, rau peeb ntawm no. Qhov siab tib tsis tau na, tus no thaj tsam 1 mev 22 na, tus no cov qis zog no ces kuv thej thej ces yog 1 mev thiab 20 na, xees tis na. Tab sis tus no yuav tsum yog 1 mev 22 lawm siab. Zoo nraug thiab zoo nkauj kawg kiag li na, puv tas zog. Leej twg pom pab kom subscribe rau kuv na, kuv mam li thaij ua ntu zus cov nyuj zoo, nyuj zoo thiab cov nyuj zoo nkauj li no rau peb saib na. Tso li no rau peb saib yom, tsoom phooj ywg twg nyiam hu nug kuv tau na.